Pip, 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 pip. Pinupuksa. Bitin na, dali. Bitin. Bitin. Bitin mo na, dali. Bitin. Dali, bitin, dali. Bitin. Bitin. Dali na, bitin na, dali. Bitin. Dali na, bitin ulit. Bitin. One more. One more pa, dali. One more. Bitin. Dali, one more. Bitin. Nakapimipot. One more bitin, dali. One more bitin. Bitin. Dali, one more bitin. Nagbibitin. Napakahambog. Timipot. Timmy, pot. Timmy, pot. Ano ginagawa mo? Ha? Inaantok yan. Inaantok ka? Nandun na naman sa kanyang paboritong mga bilog-bilog. Timmy, ano na ginawa mo dyan sa bahay mo? Tingnan mo naman, oh. Tingnan nyo ginawa dyan sa kanyang bahay, oh. Yan ay bilog. Ngayon, star na huges. Ikaw talaga, Timmy. Nginaingay mo ng nginaing. Oh, star na hubog eh, hindi na bilog. Ano na ginawa mo, Timmy, sa bahay mo? Ha? Hi! Ano na ginawa mo sa bahay mo? Naging hugis star na yung pinto. Hindi na bilog. Talagang ikaw. Hi! Imipot. Talaga naman, oh. Hi! Say hi! Hi! Say hi! Hi!